أنا مش بتاعت الكلام ده، أنا كنت طول عمري جامدة. أنا مش بتاعت الكلام ده، أنا كنت طول عمري جامدة. والمرة دي إيه جرالي؟ أنا ليه مسلمالك؟ أنت إزاي ملكت حالي؟ خلتني مشتاقالك. والمرة دي إيه جرالي؟ أنا ليه مسلمالك؟ Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Amma ba'd. Teman-teman lebihku, para alim ulama, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayakna perlu iparewe pemeng tradisitta, yaitu banyak melakukan zikir, terutama salawat. Kita hidupkan kembali Barzanji, Burdah, dan salawat-salawat yang lain. Karena kenapa? Ada satu negara di Eropa, jangankan masalah pribadi atau masalah satu kelompok, satu negara yang hancur lebur bangkit karena salawat. Itulah Chechnya. Beliau atau mereka dipimpin oleh seorang presiden yang taat beragama, itu mewajibkan tiga hal kepada rakyatnya. Mewajibkan. Yang pertama, diwajibkan kepada aparat, apakah pegawai, polisi, tentara, wajib sholat berjamaah di masjid. Wajib. Kalau ada yang melanggar, tidak sholat berjamaah di masjid tanpa alasan yang dibenarkan, maka presiden langsung memecatnya. Yang kedua, menghidupkan salawatan. Karena salawat ini adalah kekuatan besar umat Islam. Saya pernah ketemu dengan seorang yang pernah ikut berjuang dengan Kahar Musakkar. Umurnya kurang lebih 80 tahun. Beliau katakan, "Makkukke nasenna makurang barakkani tauwe." Makkedaka, "Magi, Pu?" "Dena nabaca tauwe Barasanji. Iye riolo naseng, narekko nasarakki penjajae lewat udara, itu kita kumpul di masjid, kita bersanji, bersalawat. Apa yang terjadi?" Katanya, itu yang hendak membom kita, itu melihat daratan itu jadi lautan. Ya. Jadi, de najaji bokki. Ya, pentingnya yasengnge salawat. Nah, kita akan bahas nanti tentang keutamaan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan." Rawahu Tirmizi. Orang yang paling dekat dengan saya, kata Rasulullah, pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak salawatnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian, "Man shalla alayya abdun min ummati salatan sadiqan biha min qibali nafsihi al-asl, illa sallallahu alaihi biha asyara salawat, wa kataba lahu biha asyara hasanat, wa rafa'ahu biha asyara darajat, wa maha anhu biha asyara sayyi'at." Nigi-nigi massalawa akkiya nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, betul-betul mompo pole ke atinna keikhlasanna, maka risalawaki akki Puang Allah Ta'ala wakki 10, dan ditulis baginya 10 kebaikan, diangkat derajatnya 10 derajat, dan dihapus dosa-dosanya 10 kejahatan. Dalam riwayat lain dikatakan, sisemmi bawang nasalawaki Puang Allah Ta'ala, maka orang ini dijamin tidak akan disentuh oleh api neraka. Bagaimana kalau kita bersalawat sekali saja, Allah Subhanahu wa Ta'ala bersalawat kepada kita berupa rahmatnya, berkahnya 10 kali. Yaitu terdapat di dalam surah Al-Ahzab ayat 56, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Itulah yang Allah lakukan, bahwa sesungguhnya Allah beserta malaikatnya bersalawat kepada Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kalian kepada Rasulullah. Yang dipanggil di sini, Pak, orang beriman. Ya. Masussa memang narekko teppa mabbicara. Zikir memang salawat itu minimal 1000, Pak. Ya, 1000, Pak. Salawat pendek, nah, misalnya, sallallahu ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallam. Nah, jadi salawat, ya. Ternyata ini amalan yang sangat luar biasa. Allah lakukan selamanya, terus-menerus. Dan kita kalau bersalawat, kita harus jauhkan dari pikiran kita bahwa seakan-akan yang butuh salawat kita adalah Rasul. Jangan. Yang butuh salawat kita sendiri. Nabitta amanni, amanni Nabitta nasalawat, nasaba isalawakiki Puang Allah Ta'ala. Bagaimana cara kita bersalawat? Pakai Sayyidina atau tidak pakai Sayyidina? Semua boleh. Semua boleh. Pakai Sayyidina boleh, tidak pakai Sayyidina boleh. Yang jelas bersalawat. Tapi lebih afdalnya, ya, lebih afdalnya pakai Sayyidina. Nah, dalam fikih, Sayyidina ini disebut dengan at-tasyid, ya, dalam pembahasan fikih. Engka garo dalelena pake tauwe Sayyidina narekko massalawat? Engka, Pak, engka. Bisa kita lihat di dalam surah Ali Imran ayat 39. Surah Ali Imran ayat 39. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas salihin." Ini ayat jelas sekali. Puang Allah Ta'ala sendiri nobbi atanna, nobbi nabinna, sayyid. Allah sendiri yang memanggil. Apalagi Rasulullah, ya. Bahwa para nabi itu adalah pembenar kalimat Allah. Wa sayyidan, yasengnge sayyid adalah panutan, pemimpin, punggawata. Ya. Wa sayyidan, wa hasura, dan orang yang menjaga dirinya dari perbuatan kejahatan. Kemudian, ayat yang kedua, surah An-Nur ayat 63. Surah An-Nur ayat 63. Nawanti-wantiki Puang Allah Ta'ala molli nabinna dengan panggilan biasa. Nah, ini ayat tadi, surah An-Nur ayat 63. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La taj'alu du'a'ar rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'da." Janganlah kalian memanggil nabi kalian, rasul kalian, seperti memanggil orang biasa. Ya, kenero? Kita saja, Pak, memanggil saja pejabat, itu rasanya tidak etis kalau langsung memanggil namanya langsung. Ya. Para ahli hadis menakwilkan lafaz sayyid ini bahwa anak cucu saya nanti ini dari keturunan Hasan dan Husain, itulah yang menjadi khalifah. Dan terbukti. Terbukti, Pak. Khalifah-khalifah, ulama-ulama ternyata nyambung, ya, sanadnya nyambung keturunannya dengan Rasulullah. Makkeda metto Nabitta, "Inna ibni haza sayyidun." Majeppu anak eppoku matu ye sayyid, pemimpin matu, khalifah. Hadis yang kedua. Hadis yang ketiga diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Imam Bukhari. An Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu, hina qala liqaumihi al-Ansar. Dari Sa'ad, nita naseng Nabitta ketika mendatangi umatnya Bani Ansar, "Qumu ila sayyidikum." Tettokko hormati pakalebbi sayyidmu. Kalau kita bersalawat kepada Rasulullah, sepantasnya, sepatutnya kita mengucapkan lafaz sayyidina. Kemudian, anjuran bersalawat pada malam Jumat. Perbanyak salawat malam Jumat. Dalil ini nanti kita jadikan acuan untuk membaca Barzanji. Saya ulang, dalil ini, hadis ini kita jadikan rujukan untuk membaca Barzanji. Ya, semoga masjid kita ini kembali memulai tradisi-tradisi Barzanji. Masero lebbi, Pak, narekko mabbarzanji tau. Saya pernah bahas Barzanji di Rappang pengajian saya. Satu bab saja saya bahas lebih 2 bulan. Saya katakan kepada jamaah, kalau Barzanji ada sesuatu yang salah, oke, kita tinggalkan. Tapi kalau kita kaji nanti ternyata benar, bagaimana? Kita baca. Seddi bab, bab 18. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu, yakhsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu syata wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah. Seddi bab bawang ibahas 2 bulan. Kenapa orang sekarang jauh dari akhlak Rasulullah, tidak membaca lagi sejarah? Nah, sejarah yang paling bagus, yang the best, terbaik, Barzanji. Jadi kita baca kembali, Pak. Sekarang sudah banyak terjemahan Barzanji. Ada yang berbahasa Indonesia, di sini ada yang berbahasa Bugis. Tinggal idi mani bawang. Nah, bahkan memang sepantasnya kalau mabbarzanjiki ibettuangi toi. Ya, bara de ibaca bawang, bara engka paddissengetta cedde, maga ampena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Aksirus salata alayya ala nabiyyikum fi lailatil gharra wal yaumil azhari." Lailatul Jumu'ah wa yaumil Jumu'ah. Perbanyaklah salawat kalian pada malam yang terang benderang, bercahaya, pada hari yang sangat bersinar, itulah hari Jumat. Ya. Jadi, kalau malam Jumat, masuk malam Jumat, langsung yengngerang malam ini malam salawat. Dalam Islam, pergantian hari itu dimulai sejak azan maghrib. Nah, beda kalau kalender biasa, pergantian hari jam 00, jam 12 malam. Kalender kita, Pak, pergantian hari itu dimulai azan maghrib, langsung berubah. Pokoknya narekko wenni Jumai, kita langsung ingat, "Ah, ini malam salawat ini. Perbanyak salawat." Kemudian hadis yang kedua, "Aksiru alayya yaumal jum'ah, fa innahu yaumun tudha'afu fihil a'mal." Rawahun Nasai. Perbanyaklah salawat kepada saya pada malam Jumat atau hari Jumat, karena sesungguhnya pada malam Jumat dan hari Jumat itu dilipatgandakan pahala. Bahkan dalam riwayat lain, malam Jumat, hari Jumat kita bersalawat, langsung dibalas oleh Rasulullah tanpa perantara malaikat. Nelle metto Nabitta sallallahu alaihi wasallam, akki Puang Allah Ta'ala, iyappa langsung balasi. Kata Rasulullah, siapa yang membaca Yasin tiap pagi, maka diselesaikan urusannya, dilancarkan urusannya pada hari itu. Ya. Jadi ilmu itu sangat luas, Pak. Jangan kita melihat satu dalil langsung sudah memvonis ini salah, tidak bisa. Tidak bisa. Pasti, pasti ada ketemu hadisnya. Ya. Bagaimana dengan Barzanji? Diadakan penelitian terakhir-terakhir ini oleh ulama pakar bahasa, pakar sejarah. Ternyata Barzanji yang kita tahu dikarang oleh Syekh Abu Ja'far Al-Barasanji, ternyata Rasulullah yang langsung sebutkan, ajarkan. Bukan karangannya langsung Syekh Abu Ja'far Al-Barasanji. Ini kita bisa lihat di dalam kitab Talhinus Sanji yang dikarang oleh Imam Suyuti. Saya punya bukunya ini, cetakannya tahun 1903. 113 taung ye kitta. Saya punya bukunya. Aga naseng Pangulutta Imam Suyuti membuktikan bahwa Barzanji langsung diajarkan oleh Rasulullah kepada Syekh Abu Ja'far Al-Barzanji. Makanya Barzanji itu sangat luar biasa, sangat dahsyat. Ternyata Rasulullah yang langsung ajarkan, bukan otaknya Syekh Abu Ja'far Al-Barzanji. Coba kita lihat di bab pertama. Ya. Tafala mana tu Barzanji? Aga naseng Nabitta yang ditulis oleh Pangulutta Abu Ja'far, "Abtadi'ul imla bismiz zatil aliyah." Mustadiran bi faidil barakati dan selanjutnya. Begitu, Pak, di? Rekko mappammula kita mabbersanji, "Abtadi'ul imla bismiz zatil aliyah." Saya memulai menulis apa yang diucapkan oleh Rasulullah dengan menyebut nama Allah, Zat yang Maha Tinggi. Nah, kemudian di dalam kitab itu, yasengnge imla, yaitu ilqaul kalam anil katibi liyaktuba. Berarti benar kalau Barzanji itu diajarkan langsung oleh Rasulullah. Yasengnge imla, menulis apa yang diucapkan atau apa yang didiktikan oleh yang mengucapkan. Pada tu wettutta ibtidai, wettutta SD, engka tu mata pelajaran yasengnge imla. Nateppu gurutta, idi'na moki. Begini Barzanji, Pak. Sekiranya Pangulutta Syekh Al-Barzanji moki, de noki makkeda abtadiul imla, pasti noki makkeda abtadiul kitabah. Jadi sudah diteliti ini, Pak, Barzanji. Barzanji Rasulullah yang langsung ajarkan. Makanya mabbarakka ladde tu Barzanji, Pak. Kemudian ada tradisi kita, narekko puraki massempajang, majjama-jamaki. Ya, majjama-jamaki. Biasanya apa yang kita baca, Pak, kalau bersalaman? Salawat. Ya, saya ingat gurunda, gurutta Abdul Ghani. Ternyata terakhir sudah pertemuan saya dengan beliau. Mappatumpu uttu ka mabbaca kitta ki bolana. Sebab gurutta luar biasa, ya, tawadu'nya luar biasa. Namanya ki muridna tette to luar biasa. Pada ki masselessureng. Makkedai gurutta, "Nak, engka garo dallelena, narekko majjama-jamaki, massalawaki, engka ga, Nak?" Ka engka, Bu, engka, engka. Usappareppi. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma min abdaini mutahabbaini fillahi azza wa jalla, yastaqbalu ahaduhuma sahibahu, fayatasafahani wa yusalliyani ala nabi sallallahu alaihi wasallam, illa lam yatafarraqa hatta tughfaru dzunubuhuma ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhara." Rawahul Baihaqi. Nigi-nigi dua saji selleng masselessureng saling mencintai karena Allah, bertemu kemudian bersalaman sambil bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kecuali mereka tidak berpisah, diampuni dosa-dosanya yang telah lalu dan akan datang. Tidak, Pak? Jadi, narekko siruntuki, apakah di dalam masjid, di luar masjid, sama saja. Di luar salat, setelah salat, sama saja. Yang jelas, kalau kita ketemu saudara kita, kita salaman, senyum, dan salawat. Berguguranlah dosa-dosa kita. Ya, berguguran dosa-dosa kita. Insya Allah, kalau ada pertemuan kita, kita lanjutkan masalah tawassul, kita bahas juga tentang tabarruk, ya, panjang pembahasannya. Semoga pertemuan kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.